наврӯз ҷаҳонӣ шуд то бод чунин бодо, ҷашни ҳамагонӣ шуд то бод чунин бодо. омадомади ҷашни бузурги аҷдодиро миллати тоҷик бо шугаҳу шаҳомати хоса ҷашн мегирад. наврӯз дорои хусусиятҳои ба худ хос мебошад. одамон пеш аз ид хонаҳояшонро тоза менамоянд ва занҳо бо омода намудани таомҳои миллӣ машғул мешаванд. сокинони маҳаллаи қоқурӣ аҳли олии сайдурҳо наврӯзи оламафрӯзро бо хотири ҷамъу дили беғам ҷашн гирифтанд. яке аз таомҳои ҷашни наврӯзӣ ин мондани деги суманак мебошад ки он ифодагари ин ҷашн аст ва аҳли олии султонуфҳо бо нияти неку ободии кишвар деги суманак ниҳоданд. суманак, сумалак, саману наве аз хӯришҳои наврӯзиест ки аз сабзаи гандум омода мешавад. сабза рамзи эҳёи табиат ва зебоию осоиштагии ҳаёт ба шумор меравад. 2 ҳафта қабл аз ҷашни наврӯз мардум дар хонаи худ дар табақҳо гандумро шуста ва онро месабзонанд. ҷараёни суманакпазӣ як шабонарӯз давом мекунад. реза кунем сабзара, кам нагирем қабзара, суманака каф занем, тору чангу даф занем. табақа тоза гирем, қошуқа коса гирем, элаку дока гирем, сурфаи хоса гирем. остина боло кунем, базаша ҷо кунем, дасти омин бардорем, рӯ сӯи худо кунем. рӯзи фаровон шавад, ғалладу чандон шавад, хонаи хони тоҷик пури орду нон шавад. дасти кама набинем, чашми нама набинем, дар ин дунёи рӯшан рӯи ғама набинем. сипас кӯдакон бо лаҳни зебои тифлӣ порчаҳои шеърӣ қироат намуданд. наврӯзи навбаҳорон гул дар миёни хор аст, ғунҷа таҳон кушода булбул чӣ беқарор аст. наврӯзи навбаҳорон бар гулрӯхон муборак, ин рӯзи шоду хандон бар кӯдакон муборак. тоҷикистон кишвари яктои ма, тоҷикистон кишвари зебои ма, бо ту дорад фахр эй меҳанат, тоҷикистон хонаи ободи ма. ватан ба ман модар аст, ба ҷонам баробар аст, муқаддасоти ватан чӣ дил маро дар бар аст. гул баҳорам, фасли зебои диҳорам, бо ҳама аз роҳи некам бар диёрам барх орам.
наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад. мурғони ҳаво ҷумла бикарданд парвоз, мурғи дили ман аз қафаси чанг баромад. بهار آمد گل سمسم قطار آمد بعد کار وقت کار آمد بهاری لاله‌زار آمد سمنک نو حلاوت جا می آید از تو بی بهارا شبا نشسته خرسند و خوشحال مادرم تو را میپزم هر سال آمد بهار و سیر گلستان غنیمت است بزم وصال غنچه خندان غنیمت است با قامتی خمیده روم سوی بستان نظاره بنفشه و ریحان غنیمت است ای غنچه سرزیجه به دیوانگی برار بر گردی خویش گرد که دوران غنیمت است ای سیدا چوبات به هر جا بینی مرو دیدن به پای سرو خرامان غنیمت است نوروزتان مبارک ای خداوند زمین و آسمان تا به نوروزی دیگر ما را رسان بیوم زنی زنان شد قند و منیز پاشی کرد خدا را خوش پاشی کرد دخترم را دادم گفت از دامادم شادم گفت ای خاله جان دست گلی تازه تویی
مشرقه که آزاده تویی. های و هایش میکنیم، کفش به پایش میکنیم، کفش اگر تنگی کند صدقه پایش میکنیم. نفسی باد صبا مشک فشان خواهد شد. عالمی پیر دیگر بار جوان خواهد شد. برنامه را به شما آماده و پیشکش نمودند مؤلف و تنظیمگر دلشاد حلیم و نواربردار اسماعیل جان خالف.